Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова, тодматске элькун иворъёсын. Шаерамы вордӥськись нуноослэн лыдзы матысь аръёсы ялан кулэсмыса мыноз. Со герӟаськемын нылпи ваёно аресазы вуэм егитъёслэн ӧжыт луэменызы. Али ар ӵоже элькунын 23 сюрс нылпиос вордӥсько ке, та лыдпус 15 сюрсозь усьыны быгатоз. Ӵапак со мында вож нуноос вордско вал 90-тӥ аръёсы. Элькунысь 10 ёросъёсын но куинь каръёсын кулэмъёс сярысь вордскемъёс тросгес пусъемын. Кылем арен ӵошатыса, одӥг ёрос та списокысь потӥз ни. Вож нуноос пӧлысь пиос тросгес. ЗАГС ужъёсъя комитетлэн кивалтӥсез Людмила Попова верамъя, туэ семьяосы нонгес вордӥсько кыкетӥ пиналъёс. Туэ шаерамы 10 сюрс пала выль семьяос кылдӥзы. Миымен ӵошатыса, ог 100 семьялы ӧжытгес. Бызись басьтӥсьёс озьы ик ӧжытгес луэмын егитъёслэн лыдзы кулэсмемен. Ӵапак 90-тӥ аръёсы вордскемъёслэн туннэ кышнояськон бызён вакытсы вуэмын. Со аръёсы кунамы огыр-бугыръяськонъёсын валче кузпалъёс пинал вордыны ӧз дӥсьтылэ. Вуоно арысен гуртысь егит дышетӥсьёслы коньдонэн юрттэт тыриськоз. Нырысетӥ арзэ ужамзы понна 40 сюрс, кыкетӥ араз 60, нош куинетӥяз 80 сюрс манет. Сыӵе кат кутӥзы Удмуртиысь депутатъёс. Школаосын егит дышетӥсьёс уг тырмо. Соослы кулэяськонзы бадӟым Кияса ёросын но. Югдурен тодматскиз Вероника Ваулина. Направо налево прыжки, обратно налево. Приготовились. Семён Никонов Кияса ёросысь Лутоха школаын куинетӥ арзэ ужа. Егит дышетӥсь та школаын ачиз но тодон-валанзэ будэтӥз. Табере пиналъёсты физкультура тодметэн дышетэ. Семён Юрьевич лыктӥз но, ми кутским яратыны физкультура урокез. А соку неинтересно вал. Егит дышетӥсьлы та школаын зэмзэ но шумпото дышетскисьёс но, дышетӥсьёс но. Лутоха школаын егитэз одӥг гинэ. Семён ачиз но ӧз малпа татын ужалоз шуыса. Нырысь практикае вуиз, бӧрысь вордскем гуртэзлэсь но школаезлэсь люкиськемез ӧз поты. Но Семён али дышетске на Удмурт кун университетысь граждан оборона институтын. Сое йылпумъяса, Ижкаре но кошкыны малпанэз вань. Пиналъёс ӧвӧл, например, тоже мыным как бы общения не хватает адямиосын. Получается, школьникъёс и дышетӥсьёс тоже, отын пиналъёс тоже ӧвӧл ни соос. И, ну, получается, общения нету, тырмыгес. Плюсъёсыз: бертӥськод гуртэ, сиён дась, ваньмыз лэсьтэмын. Собере ещё ваньмыз пиналъёс тодӥськод, ваньзэ валаськод ни, кин кизилиез, подходъёс, кин одарённостьёсыз вань, соиз тӥни туж умой. Гурт школаын ужаны ӟечгес но, уждун бадӟымгес. Уждун сьӧры уиськон но пияшлы кулэ ӧвӧл, эшъёс уг тырмо, шуэ со. Нош егит дышетӥсьёс, ӧнерчиос эшшо вуизы ке на та школае, гуртэ, уг кошкы, вера Семён. Лутоха школаын вуоно арын соосты витё. Вуоно арын милемлы кулэ луоз математика выль дышетӥсь. Милям математика трос час, и Людмила Ивановна милям пенсие потэ ни. Оглом Кияса ёросын берло аръёсы егит дышетӥсьёслэн лыдзы будӥз. Куинь ар талэсь азьло араз кык-куинь мурт ужаны интыяське ке вал, туэ Кияса ёросэ вить егит ӧнерчиос вуизы. Со герӟаськемын уждунлэн йылэменыз. Туннэ нуналлы Кияса ёросын со 15 сюрс манет котыр луэ. Педагогов на сегодня у нас не хватает, работает около 25% пенсионеров, соответственно, которые могут в любой момент уйти на пенсию. И желательно бы приход, конечно, молодых специалистов нужен. И это примерно необходимость в год как минимум около 25-30 человек. Нырысетӥ толшорысен гуртысь егит дышетӥсьёслы коньдонэн юрттэт тыриськоз. Нырысетӥ араз 40 сюрс манет, кыкетӥяз 60, нош куинетӥяз 80 сюрс. Сыӵе луонлык быгатозы басьтыны егитъёс, кудъёсыз йылпумъязы педагогикая университетэз, колледжез. Дышетсконзэс йылпумъямзы бере куинь ар ӵоже гурт школае ужаны интыяськыны кулэ. Озьы ик ёрос администрацие куриськонэн вазиськоно. Выль закон, оло, гурт школаосын кылдэм югдурез умоятыны юрттоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын гурт удысэз азинтонъя программа быдэсъяське. Со улонэ пыӵам улсын кайтэ ни Ижкарысь гурт удысъя кун академиын бюджет интыослэн лыдзы 15 процентлы йылоз но 960-лэсь трос луозы. Со луонлык сётоз шаерысьтымы гурт удыслы тросгес егит ӧнерчиосты дасяны. Соослы кулэяськон возёсъёсын бадӟым. Россия Федерациын мынэ государственная программа развития поддержки сельского хозяйства. Со программа юнматэмын 2013-тӥ, 2020-тӥ аръёслы. И та программая арысь аре гурт удыслы юрттэт бадӟымгес но бадӟымгес луыны кулэ. Ну а та юрттэтэз уже кутыны кулэ специалистъёс, нырысь ик. И вот мон малпасько, государство, руководство асьме Россия Федерациысь чакла, чтобы специалистъёслэн лыдзы мед будоз шуыса гурт удысын. Кунамы пудо вордон удысын ваньбур поттон йылэ. Туэ укмыс толэзь ӵоже скал но тылобурдо сӥль поттон 2 процент палалы будӥз, курегпуз 7 процентлы. Ар кутсконысен шаерамы скаллы быдэ 4000 килограммлэсь ятырен йӧл кыскемын. Мимен ӵошатыса, со 8 процентлы тросгес. Озьы гуртъёс арез туэ вылӥ лыдпусъёсын, вормонъёсын йылпумъяны кулэ. Но статистикая шаерамы сюро таза пудолэн лыдыз кулэсме. Ваньбур поттон быдэ ӟеч выжыё пудо вордонъя хозяйствоослэн йылэменызы, пудо сюдонъя, возёнъя выль технологиосты уже кутэмен. Куазь салкым кариськемен пуэд кузёяськыны ӧдъяз. Кылем арня ӵоже эмчиос доры 10 300-лэсь уно адями вазиськылӥз. Висьыны усемъёслэн лыдзы эпидемиен лыдъяськись гожлэсь 3 процентлы выжиз ни. Гриппен черлан учыръёс пусъемын ӧвӧл. Нош грипплэсь вакцинация шаерамы азьланьтӥське на. Туннэ 99 сюрс пала пиналъёслы прививка пуктэмын. Со чакламлэсь ог 52 процентэз луэ. Туэ 210 сюрс быдэ вуэмъёс но 190 сюрслэсь ятыр нылпиос вакцина басьтыны кулэ. Ваньмыз ӧвӧлэз улӥсьёс пӧлысь со ог 27 процентэз луэ. Гужем ӵоже ӧжытак сюсь улэмез бере Удмуртиын крезьгуро улон ӧраз пыриз. Крезьгуро коллективъёс усьтӥзы выль сезонзэс. Котькуд крезьгуро коллектив учкись кылзӥсезлы выль сезонлы тунсыко программа дасяз. Со сяна, котькуд толэзе сямен пӧртэм крезьгур жанръёсъя фестивальёс, конкурсъёс радъяськылозы. Котькуд адями аслаз мылкыдызлы тупась концертэ ветлыны быгатоз. Ноябрь толэзе туж бадӟым конкурс луоз, «Выль нимъёс» нимаське, ортчытӥськом тани выль егит кырӟасьёсты, кин академической кырӟанэн герӟаськемын, калык кырӟанэн. Вот сыӵе фестиваль. Собере декабрь толэзе туж бадӟым праздник, удмурт культуралы сӥзем гала-концерт, йылпумъяськон луоз ини со фестиваль, кудӥз ортчиз быдэс толэзь ӵоже, ой, быдэс ар ӵоже. Собере тани декабрь толэзе ик ортчоз ини сыӵе всероссийской хоровой фестивальлэн нырысетӥ этапез. Отчы пыриськозы 50 пала асьме хоровой коллективъёс. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.